Decorate with some gemstones bright and rare. More of this and that. Don't forget the party hats. How could any pony awesome ask for more than that? ألوان وستائر براقة زاهية. هذه صورة لأكسبسيبا. مفرقعات لعمل مفاجآت. وأي شيء تحتاج الحديقة. حضن دافئ من هذا الدب الكبير. قطع الماس النادر البراق. وقبل هذا وذاك لا تنسوا القبعات. كيف يطلب مهر رائع أكثر من هذا؟ Cortinas de seda e renda assim. Que aqui essa foto só de mim. Uma festa surpresa preparar. Ferramentas de jardinagem e mais. E urso fofinho pra abraçar. Para as pedras brilhantes pra enfeitar. Vamos decorar Mais chapéus pra festejar. tudo que grande pônei pode desejar. Cortinas muy llenas de color. Mi foto ganando bajo el sol. Con confeti la voy a sorprender. Y utensilios para hacer florecer. Un gran oso amoroso te va a coger. Con brillantes yo lo decoraré. Mas después No olvides el gorro real. ¿Qué más necesitará una pony tan genial? Závěsy hedvábné já jsem dal. Tu fotku jak závod vyhrávám. party tělo, které jí překvapí. Rýče hrábě potřeby zahradní. A od medvídka krásné obětí. Drahoka mi vše vkusně ozdobí. Ještě tohle jsem, klobouček nezapomeň. Každý skvělý poník s tím musí být spokojen. Gardiner, der pifter rummet op. Et billede af mig, der er helt i top. Overraskelser, det er altid godt. Og jeg laver et billede, det bliver så flot. Hun kan få sig et kæmpe bjørnekram. Ædelsten bringer stil og klasse frem. Denne lækre sag, hest og sjov i vennerslag. Slottet bliver så sejt fra kælder og helt op til tag. Gordijnen met spiegeltjes van glas. Een foto van toen ik eerste was. Fisketonnen die zorgen voor een knal. Een schop, een harp en wat plantjes in de hal. En een huisdier die knuffelt voor de gein. Edelstenen die mooi en zeldzaam zijn. Het is een heel goed plan. Maak er maar een feestje van. Dit is toch het mooiste wat een pony wensen kan. Laços e cortinas de seda com purpurinas. Esta foto onde ganho uma corrida. Explosões de cor para surpreender. Utensílios de jardim não podemos esquecer. Abraçar é das coisas mais amorosas. Decorar com pedras raras e preciosas. Agora só nos resta Dos chapéus para a grande festa. não haverá casa mais deslumbrante que esta. Saa ikkunat silkin kirjailun. Tää on se kun voitin kilpailun. Yllätyksiä tänne piilotin. Haravoita ja hieman multakin. Karhus syliinsä ottaa halaukseen. Jalokivistä sonnisteita teen. Lisäkuvia Sekä juhlahattuja. kuka voisi enää mahtavampaa toivoa. Des rideaux brodés de soie gracieuse. Des photos quand je suis victorieuse. Et de belles surprises somptueuses. Des outils et des récoltes savoureuses. De ce tour quelques étreintes prodigieuses. Comme décoration quelques Bien précieuses. Ceci, cela, quelques chapeaux, ça va de soi. Comment ne pourrait-on pas se satisfaire de ça? viel Seide und Samt wird sie
erfreuen. Mein Siegerbild lässt sie glücklich sein. Meine Partykanone ist der Hit. Ich bring Gartengeräte für sie mit. In den Arm nimmt sie dieser Kuschelbär. Ich geb gern meine Edelsteine her. Schön, wer Gutes tut, auch ein Partyhut tut gut. Mit den vielen schönen Dingen schöpft sie neuen Mut. Κουρτίνες πολλές και χρωματιστές. Μια εικόνα που ζω στιγμές φοβερές. Και κακιά και δώρα εκπληκτικά. Και όλου του κόσμου τα φυτά. Αγκαλίτσες τις φέρνω και στο ρηγί. Πέτρες αστραφτερές από όλη τη γη. Λίγο από αυτό και καπέλο γιορτινό. Κι έτσι κάθε πόλη δίνει κάτι ξεχωριστό. Nézd, micsoda függöny csipkeszi. És egy fotó róla győztes kép. Parti ágyuk is lesznek mindenképp. Hű és virágos kert, hol lábad lép. Kedves mackóhoz bújhatsz, ringat ő. Dekorációnak kell drága kő. Minden összeáll, parti kaland, gyere már. Nincsen akadály, már mindenki is terát vár. Tirai yang cerah, sutra rendah. Foto aku memenangkan lomba. Meriam pesta untuk beri kejutan. Cangkul garu dan alat berkebun. Pelukan beruang besar yang ramah. Hiasi dengan batu berharga. Ini dan itu, oh ingat waktu pesta. Ini ide hebat, dia pastikan puas. Tende fatte di seta appenderò. La mia foto io le regalerò. Dolci per ogni festa che darà. I miei attrezzi di certo apprezzerà. Un amico affettuoso che amerà. E decori con gemme e rarità. Ciò che piace a lei lo prepareremo noi. Sono certa che di meglio io non chiederei. Cortinas de seda, encaje y más. Mi foto ganando una vez más. Un cañón que sorpresas le dará. Cosas para el jardín que va a arreglar. Un abrazo veloz, amigo, ven. Decorado con gemas lo va a ver. Estoy mucho más, tu gorrito ponte ya. Ningún pony puede genialmente pedir más. Litt silke och till blir en gardin. Ett bilde där jag vann prisen min. Överraskelse som kan laga snäll. En kan laga en hage till sig själv. Tänk att bo med en björn som ger dig en kläm. Jag tar kinden med ädelstenar fram. Vi har ditt och datt, ta på dig en bursdagshatt. Detta slottet blir en ponny super-mega-skatt. Zasłony z kokardą albo bez. Zdjęcie, gdy wygrałam wyścig też. Niespodziankę tu urządzimy jej. Ogrodowy sprzęt też jej przyda się. A przytulać ją będzie miły miś. Od klejnotów dom cały będzie lśnić. A więc wszystko to nie zapomnij czapek wziąć. Jak księżniczka lub królowa będzie miała dom. Draperii cu mătase, antifrig și o poză cu mine cum câștig. Tunuri cu confeti negreșit, joape greble pentru grădinărit. Un urs mare pufos și nu polar, poate și un diamant foarte rar. Și nu pot lipsi multe pălării. Spune-mi caponei, ce ți-ai mai putea dori? Занавески из кружев и шелка. Вот фото я в гонке приз взяла. Все для праздника гости вдруг зайдут. Грабли, тяпки и пусть цветы цветут. Мишка добрый, готовый, а
Нужно замок камнями украшать. Как же потолки, не забудьте колпаки. Я не знаю, о чем больше можно и mečtať. Svetle zavese ščipkom svilene. Evo slike kako pobeđujem, da je iznenadi top za zabave. Alatke da vrto bogate i zagrljaju to dobro medveda. Ukrasit ću sve dijamantima. Dajem ovo sve do najšeše se zabave. Kako da poniželi od ovoga i šta bolje. Tukaj krasna zavesa, čipkasta. Tu slika dirke, kjer jaz sem zmagala. Top zabave za presenečenje. Motika grablje za vse vrtičkarje. Velik medved, ki plamete močno. In ragulji, ki prav res redki so. Nekaj drobnari, klobukov ne pozabiti. Poniju izpolnijo želje prav vse. Gardiner med silkespets och prål. En bild på mig när jag går i mål. Överraskningar gömmer jag nog där. Slangar, plattor och trädgårdsgrejer här. Hon får kramar av björnen, varm och god. Dekorerar med glimmer, må du tro. Precis som det ska vara. Party hatt är alltid bra. Sånt som alla tuffa ponjer verkligen vill ha. Tüm perdeler ya tülden ya ipekten. Resmim hiç inmesin duvardan. Renkli keksiz hiçbir ev olamaz. Çiçekleri de kimse unutmaz. Sarılan tostları kim istemez? Değerli taşın fazlası olmaz. Eksik yok hiç burada. Zaten bir pony de ne ister başka? Яскраві штори з мережива і шовку. І перше фото, де я виграла гонку. Лопавки, щоб її здивувати. Сапки, граблі, щоб в саду працювати. Дружній, великий і милий ведмідь. Коштовності золото, срібло і мідь. Тут зірка, там зірка, весела вечірка. Буде їй тут щаслива кожнісінька мить.